Karik telespetadór sira koñese ona ema boot hatais roupa boneka, hamriik iha estrada ninin halo animasaun, grupu ida ho naran JKKBTL, Juventude Kriatividade Kostura Boneka Timor-Leste, eziste ona iha Dili. Tuirmai reportajen kompletu. Joven ho naran Abraão Ximenes iha inisiativa furak tebes, harii grupu ida ho naran JKKBTL, Juventude Kriatividade Kostura Boneka Timor-Leste. Grupu ne'e eziste bazeia ba observasaun katak ema iha sidade Dili, liuliu labarik no joven sira gosta tebes. Kinta-feira, loron 13 fulan Janeiru, iha Jardim 12 de Novembro, tinan 2022, besik loos Igreja Motael Dili loraik ne'e, derrepente atrai tebes vizitante sira, tanba de'it ema hatais roupa boneka ne'ebé iha Indonézia koñesidu ho badut marka prezensa iha ne'e. Kuaze boneka boot na'in lima ho modelu roupa boneka oioin anima labarik no inan-aman sira. Entre vizitantes hadau malu kaer liman no hasai foto hamutuk, maibé lalika kontente lai. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, bainhira hakarak foto hamutuk dala ida ho badut ne'e, tenke selu osan dolar amerikanu séntimu 50. Inisiativa animasaun kriativu ho furak ne'e mai husi juventude ida ho naran Abraão Ximenes. Nia harii grupu animasaun boneka ne'e ho naran Juventude Kriatividade Kostura Boneka Timor-Leste, JKKBTL. Sin, buat ne'e la'ós la iha inisiativa, la iha planu halo buat sira-ne'e. Maibé komu iha momentu ne'ebá, iha Dezembru, iha UNPAZ, iha wisuda. Momentu wisuda ne'e hakarak fó surpreza ba ha'u-nia ex-namorada. Iha UNPAZ, iha momentu ne'ebá ne'e hakarak fó surpreza. Iha pertama ne'e iha Mickey Mouse. Ha'u husi Mickey Mouse, hakarak fó surpreza. Mas momentu ne'e ha'u uza ba kampus, ema komesa hakarak hasai foto. I sira komesa husu dehan be gratis ka selu, gratis ka selu. Entaun prontu, ha'u mós iha hanoin, haree, oi, ternyata ema hakarak, depois ema hakarak hasai foto, depois ema hakarak selu. Entaun prontu. Ida-ne'e karik ha'u rua pikiran, ha'u hakarak print fali surat-tahan ida. Ha'u-nia kolega na'in-rua mak akompaña ha'u, iha ne'ebá, ha'u tau surat-tahan ne'e, ha'u hakarak dehan, hakarak hasai foto selu bisa. Prontu, komesa ida-ne'e, jam 11 to'o jam 1, ha'u hetan 28 dolar. Ne'e la iha kritéria, hasai foto bebas de'it. Tantu na'in hira, tantu dala hira, komesa bebas de'it. Tuir fali ba hari kedua, nafatin, ha'u hetan nafatin osan. Entaun prontu, ha'u lori ba munisípiu, ha'u-nia munisípiu rasik, mas komesa iha ne'ebá, ema komesa trata ha'u, tolok ha'u dehan ha'u halo arbiru. Mas prontu, ne'e la buat ida. Mas ne'e korajen ida mai ha'u. Ha'u lori mai fali Dili, ha'u bá fali B.J. Habibie, halo animasaun iha ne'ebá, ema komesa hasai foto, balu posting, balu request, ema boneka selu iha, kalau kita perlu tahu. Fali Panda, mas Panda seidauk. Ha'u sosa fali Panda, ha'u sosa fali Panda hotu tiha, tuir fali, ha'u sosa fali Minnie Mouse, Minnie Mouse hotu tiha, mak tuir fali ho Spider-Man, Spider-Man komesa tuir fali ho Taman Natal, Taman Natal ne'e, entaun sosa fali ho Santa Claus, depois Santa Claus tuir fali, ida-ne'e Doraemon ho Winnie the Pooh foin to'o horibainrua. Grupu ne'e halibur estudante UNTL no UNPAZ, feto tolu no sira seluk mane hotu. Kona-ba rendimentu loroloron, nia dehan aloka ba prioridade tolu. Iha ne'ebá ami sei, osan ne'e ami sei aloka ba parte tolu. Pertama, ami sei halo asaun karidade. Kedua, ami sei halo fali asaun karidade ba kolega sira, tanba ne'e mesak estudante hotu de'it. Fasilita sira ba osan kos nian, osan transporte nian, ba osan fotokopi nian, eskola nian. Depois tuir fali mai mak ami halo asaun karidade iha Dili laran. Restu ne'e ami sosa fali kostum seluk. Reportajen Venícia Martins, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.